Oke, di'ak. Sesaun loron ohin ne'e ita aprende mai iha sesaun haat nian. Ne'ebé loron ohin ne'e ita sei aprende ba iha fórmula kona-ba utilizasaun ida ne'ebé mak fórmula husi Excel nian, if no mos rank. Primeiru ita hatene nia funsaun, depois mak hakat ba iha nia prátika. Entaun if ne'e fórmula ne'ebé mak halai ba lójika. Ita lójika ne'e rua, true ida false. I rank ne'ebá ne'e ita buka nia uza ba iha ita buka funsaun ne'e ba klasifikasaun. Ezemplu ne'e foti kona-ba valór estudante ne'ebé mak iha laran. Entre valór estudante ne'ebé mak iha laran ne'e, naran estudante sira-ne'e, ida ne'ebé mak nia klasifikasaun ne'e di'ak, ou ida ne'ebé mak nia klasifikasaun ne'e primeiru, segundu, terseiru. No mós if ne'ebá ne'e ita atu dehan ba foti estudu kazu kona-ba entre estudante sira-ne'e, ida ne'ebé mak pasa, no mós ida ne'ebé mak la pasa. Ezemplu, lójika badak karik, se wainhira ita han, ita bosu. Se wainhira ita la han, ita bosu. Oitu bermate. No mós hanesan mós ne'e. Se wainhira estudante nia valór bazeia ba kritériu ne'ebé mak iha sorin, signifika nia maiór ou hanesan husi 18, nia pasa, se seluk ou menór husi 18, signifika 17 mak kraik, nia la pasa. Oke. Ne'e primeiru ita-boot sira foti valór tiha lai, valór ba iha matéria tolu ne'ebé mak iha. Depois de valór ne'ebé mak iha, ita fó tiha ona. Tuir fali mai mak ita soma totál valór husi estudante ida. Ezemplu, ita atu buka valór totál husi estudante ida kada matéria tolu. Entaun, ida-ne'e fórmula ne'ebé mak ita aprende antes, husi ne'e. Ne'ebé primeiru ita hakarak buka atu soma totál valór, entaun igual a, ketik de'it igual a, depois sum, soma husi valór primeiru kada estudante ida mai to'o iha valór terseiru, ou ba matéria terseiru nian. Depois hein enter de'it, automatikamente nia mosu ona 25. 25 ne'e signifika nia soma husi matéria husi relijiaun até fízika. Terseiru, ita hein rasta de'it, automatikamente nia valór ne'e mosu ona iha laran. Tuir fali mai mak ita hakat ba iha nia rezultadu, ita determina se wainhira mak nia valór boot ou hanesan, igual ou maiór husi valór estandar ne'ebé mak ita fó, 18. Ne'ebé 18 ne'e valór ne'ebé mak estandar. Ne'e signifika nia pasa. Seluk liuhusi ne'e, nia la pasa. Ezemplu de'it, valór tenke boot liuhusi 18. Entaun ezemplu estudante tenke valór boot liuhusi 18. Maibé ne'e tanba matéria tolu. Primeiru ita foti valór médiu husi matéria tolu ne'e hira. Ezemplu, ema 6, 6, 6, automatikamente hetan 18. Ne'ebé ita foti valór ne'ebé, se wainhira mak nia hetan 18 ou boot liuhusi 18, nia pasa. Ne'ebé mak ki'ik liuhusi 18 signifika 17 mak kraik, nia la pasa. Entaun nia lójika badak mak hanesan ne'e. Tuirmai mak ita hakat ba prátika. Primeiru tenke hahú husi igual tiha lai, depois mak if, karik sel ida-ne'e ou fatin ida-ne'e mak hanesan ou boot liu, maiór husi valór ne'ebé mak nia estandar ita fó, vírgula, hamosu liafuan ida pasa. Depois, vírgula. Seluk husi ne'e, nia aktiva ona iha false ne'ebá. Rai nia okos fó la pasa. Ou bele mós aprovadu, mós reprovadu. Depois taka. Depois hein taka, ne'ebá de'it. Maibé ne'ebá ha'u aktivu tanba ha'u aktivu iha koluna F, liña 7. Ita-boot sira kualkér. Importante nia valór totál husi estudante ne'e iha koluna hira, no mós liña hira. Depois hein enter de'it. Nia mosu hanesan yes tiha ona. Automatikamente nia pasa tanba nia valór ne'e liu husi 18 ba leten. Se wainhira mak ida-ne'e mak nia mosu 6, 6, 6, ne'e nia pasa tanba valór 18, maibé matéria ida mak nia mosu 5, automatikamente la pasa tanba 18 mak kraik, nia la pasa. Fó 9. Ezemplu de'it. Sira seluk, ne'e rasta de'it. Mais fásil. Ne'ebé hamutuk pasa, la pasa na'in ida, na'in rua. Ne'e tama valór ki'ik liu husi 17 mai kraik. Tuir fali mai mak mai fali iha nia klasifikasaun. Nia klasifikasaun ita buka entre estudante sira ne'ebé mak iha laran ne'e, ida ne'ebé mak valór boot. Nia ranking ne'e aas. Atu nune'e ita hatene, oi, ita bele fó klasifikasaun primeiru estudante ne'e, segundu ne'e, no mós terseiru ne'e. Maibé karik estudante tuan, ita-boot sira bele haree iha laran. Entaun, oinsá mak buka nia klasifikasaun, igual a tablet, ketik de'it rank, depois toke. Iha tolu. Primeiru, númeru ne'e, ita klik uluk estudante ida tiha lai, depois vírgula, entre estudante nian no mós ita kompara ho sira seluk. Se nia mesak de'it, entaun nia mak valór boot. Tenke ho sira seluk, estudante sira seluk. Entaun nafatin klik iha nia ref, iha referénsia nafatin klik iha estudante ne'ebé mak ohin klik ona, no mós halo selesiona ba iha sira seluk. Depois, keta haluha blok tiha hanehan iha keyword F4. Nia mosu ona US. Se karik ita-boot sira hanehan la mosu, nia klik ketik US de'it. US husi F, US husi 7. Ne'ebé nia funsaun atu nune'e para orsida ita-boot sira rasta karik nia labele halai funsaun. Depois vírgula, ikus hamosu. Iha rua, 0 no mós 1. Ida 0 ne'e signifika hamosu husi valór boot mai ki'ik, ida 1 ne'e hamosu husi valór ki'ik, nia sura husi valór ki'ik mak sa'e ba boot. Maibé tanba ita buka klasifikasaun ne'ebé valór boot, entaun uza 0. Depois taka, tenke enter. Automatikamente nia mosu ona ba 5. Seluk, hein rasta de'it. Ita haree sé mak klasifikasaun 1. Oi, valór hanesan 24. 24 rua, 24 tolu. Ezemplu, ha'u mudansa tiha. Ida-ne'e ba iha 9. Oke, klasifikasaun primeiru mak nian. Mós ida-ne'e ba iha 7. Iha klasifikasaun primeiru mak ne'e, segundu no mós terseiru. Oke, ne'ebé mais fasil de'it. Mas sesaun loron ohin ita aprende de'it kona-ba utilizasaun ba iha if no mós rank. Oke, de'it, obrigadu.